satung bo tungsukha, tini khe satung bo tungna hinwi tungsukha. Mo mairok tei buphuru rabai sina nale, eba sida no ha yakul kisa naha di ma bo naha ya, hamni rang kwrwi phu ra ahai phu. Ang le uanajak sukha tei buphuru nwng bai bwtwi khe mang thang sina hino. Ako yakul na nahanani rang khai to tong hino, yakul nahana rang khai, yakul mang sai tong bo. Nini o yakul nahana rang kwrwi mano bangla tabole khwnai manliya. Buihai bwsa town o poriwi buihai ebono wngkok khe sajagwi tongnani le abole bachiri sidi. Mo ma song babo song ba ano agi khe aswla chabaiya nwngbaiya o ma masi bosoni sogwi chao tangna nangya twina nangya hinwi boroni biyang biyang chwla bura rok bai se kai rohorwi takha ano sida ebono mwtwi khe somchari khlai ri yak thakya khlai mang ma tong suka ang. Ako nwkhai, buma bupha no tang bai kairi ba, nukhung khaichari hwnwi kairi na bwle, tang bagwi nwkha phuk phuk jol mang tong ba hwno, khasi khaidi samung no. Ta phujan jora, ang khe tei buphuru buihai khlai makeup rok ri ma tongna hino. Mo tao rai pai khe nwng bwswk khai tongnai khaidi ta phuru. Nini mo hukni mai rana si paile, nokni kam homni si samung si khaina paile o, ang khai bui khe Durga puja ni makeup rilai phu, bwkhnai sari rilai phu, tamo wnglai phu, ang khai bo bai o jaga o hukni mai simi rai somchawi kuli chai ma tongkha. Norok uansukma se kwrwi, norok khe tongthok simi se norok naio. Mo bo tai sana sana khe rak pai ang bwla, aphuru nwng bwswk sajak sajak tongdi ta. Ang nwng bai tong si man glak kha, ang le mwtwi rok no le. Nini khorang sabor pe pe kun jaga tong sukri kha, samung tamo sukri kha, thang kha ang. Nwng jak bang tongdi, ang tang nogo sang sinani pojot langwi. Belai tractor yo nwng. Nwng khai ta ating jana na ang bai khe tractor wng janai sajak ang khai pura twtwi tongna bo rwngya. Ang khe ang sajung da nana ne, ang bo raya. Ang bo thangnai. Hei, da koto, phaikhe de. Abo khe. Hamani no iko nong yango ang kisa hugo beraina hinwi, mwkhwtwng rok malangna hinwi. Mwkhwtwng to, kako phaidi gari aswk kok sale phaida ba. Ba, phaidi. Hari kako de. Mo karing bo, yang klik swnam de man di ya. Mwtwi khe mang kosto khe kaka nani. Leng suka, satong bo tongna hin tong suka tin le, mwtwi khe mang si tang chalang sinani rok. Mas ma sugra sina sapsa. Mana twi rok da kang hwno? Twi le kisa khano kango. Eko dok twi phai gani. A twi tung thang le keno. Je phungo tongmani twi singkai. Chwng ba fridge rok ni bo tungwi thango, fridge bo kwrwi ba. Ahai direct twi phaimani tung tung khna. Da koto, kok khe hai si. Ang to town o tongnai ba. Mwkhwtwng pai chana mang, pai chana mang. Aboni bagwi se iko nong yang le huk rok khai wng khna ma ba. Iko mingko rok, chakhomra rok, khakol rok da mano hwn se phai mana ang. Oh. Tongna bwle? Khakolo chakhomra ta khlai khe thas thai tai yo. Abo hai tongkha ta, iko kisa misa tong phano khabo khakjaya ko. Hwnkhe chini bo taklai iko phas phajak lai phano tong ta. Naikhe ta kon thai, thai jeng, thai tong, thai tong sero mano, thai thai tong sero ma khai ngo. Abo tak diba rong tongkha, selai tongkha ta nongkhornani, o tola mang si hingka. Igile basai no phan sadi ta. Abo tei sele satung tungjakma se kwrwi phu. Bwsa somjani kirijak phu. Bo bai kok sali bolong chalani ang. Mo huk taklai khaimani dosa se nangsu. Nang basai no bwrwi kaham no se hugo twi, twi, twi phira tong hai ba bo ba joli jakha ta. Abo bwrwi kaham phano haya phano. Bihik jaga ma twi sinai bile nukhung khalai jak se bo bo. Hwnkhe da kono hodi hano kisa phan nai rohor di do. Phaikha jokhon ang bo ya bujo thana kwlaio. Mwnai kong abo khai mangala khana tongkha ta. Takle thai tai yo, ego phas phaljak ya thaisa phano. Do hwnkhe ang maliya khe thas thak sina sita. Ayang nogo bo tini dalai cholinai ani nogo kamla bo 150-200 jona moto tongo. Aw, hwnkhe ba nwng thana hwnkhe ba phone number kwlang mankhe chata, o chini gana oro kaisa huk khainai tongo, bono phang swngwi naiwi mankhe ba sahor ang ta. Do kwlang ano phone number. Oi, ni ya phone no tong, iko phone number naro phaikhe di bo mwnai ni. O, twi phaijak nogo kebo kwrwi hinwi. Number sini. O. 8974409037. Ani nok hwnkhe iko norok khoj khai phaidi. Bo jaga ba? GB gana no, Agartala GB gana. O swkangni Khai abo khai ang tabuk jotono bara ri toni maikha, tak tei khe nok kwtal tang tongo, GB gana jotoni nok kotor kuchuk, abono ani abono Agartala jotoni. Abo mara tei keboni nok ani se kaham khe tangmani kwrwi kho. Agartala rogo ang ba sa sogya kule, je waisa thangma se. Iko khuske phaidi ta, ani bung khuske phaidi. Aswk kok do. Baksa twi phaidi ta, bere phaidi yana rogo. Nai na ta. Tobo sahoran do. Wngkha da, tabuk bahai khe khwna rwkha, tam hin cycle ang thangkha. Buni mang sing swngcharo le, asa phaimani khwna lang sinani. Nwng khai o bui kaisa phai je sakai, o tai kaisa phai bo je sakai, amo nwng khe bwkha twi joli mang tong sidi. Tago nok dalang kisa kisa kotor hin sai nwng khe amo ano dosa sai tong kha ta na. Nwng bala tam hinka khe homni hugo phai, huk khalainani, mai khainani, hwnkhe yang tamo ayang yang thanani amo simi si. Ku tang simi si tong sidi nwng bai ebe sida bukung harigwi tangmang tangmang ang mwswk wng lang kha. Kisa uansugwi tongdi bwrwi wngwi. Nwng huk se khaikha hukni samung ma tangnai no. Huk khaijanai borok ba tei tamsa. Agini borok rok bo sa bole borok bura ko hwnkha hwnkhe kha siwo nukhung kaham khe cholina rwngo bihik bwsa maya mamta khainai sipu. Bo hwnkhe maya mamta le tasta sasidi sidana ekdom ano kosto khlai twi phirana simi siring siwo. Tabuk nwng hai khe sabo aswk bihik bwsano sasiri twi tongnai to bura hinmale kha siwi male teibo si bura khe. Bura wngko sitra khe. Nwng khe tak tanglo obab wngkha ba? Jotono masai manwi tongna bwle, je nwng sanma jene rio, je nwng chana muchung jotono chari tong bwle, tei tamo obab wngjak tei kok bere bere sai tong bo. Bwrwi bo ta hai aswk pere pere tongo dongi hing tong hala. Ang le tongna tongna muchungjak suli ang nogo ekdom bo bai tongkha hwnkha khe thiya sak na ang khe mwtwi khe ma thangnai salsa phano bui hai khlai khe Telomura bazar bo ma thangra bui hai Agartala bo sini glak. Waisa se himna twi na ba o mwnai sai kwlangmani bong noro berai phai di hin samani bong noro phano berai na twlang na ba. Boro. Agartala o. Nwng sano bora raja khe ang bahai nwng bai thana na sa. Nwng than ta nwng cherai ba. Bung khang khe bato mwkhang khai tong ya le. Hamjakgani bui no. Thani. O, ta khe bati ma mwkhang hai mwkhang logi twi thana khe bati ma mwkhang jakha. Nwng sano bora raja bo hwnkha. Nwng khe bura dong je kuda ba hoisu nosu nong tokha bole nwng ba. Agartala ang jera jera phangsi thas thaya ko ang bahai sai mano than ta no ang khe thana lama siklak tei twi thang mo. Oh, o kwpal, mwtwi bwsai rokno se mani ang le o ma Agartala se sini ya phu Agartala. Bui swngjang bwsano Agartala si puma lam si twi tamo shopping khailai phu tamo phu. Ta bole Agartala si sini phu. Mo ma babu ba ano le, khlaina hin khlai suka bwsa okra ba hinwi kai rohorwi kaham kaham sai rohorwi huda hudi sing sumo la ale. Bo din thana ba no Agartala thana kha. Bo din thalaina ba hindi. Ang khai rang rok bo kwrwi bagwi thana muchung tong ta. Ang le tai nini o rang kwrwini bagwi le ang tai swngcharo le tai nus nuk lang glak kha. Mo huni mai tai kisa bai raya koi pai kwchang kwchang thanglai ang ta aphuru Durga Puja gana hwnkhe bo nono wakhung kangsa kaisa swk tagwi ri phai no pai. Nini mo huk mai se musu ya ko hini kok bang tong hwnkhe tai tamo abo labai nang tong sa. Ai thangmaya da ba Agartala thana ba kunu hoko ko salnwi saltam sapta kaisa rok nango hai da. Khwna kan phaima mole. Mwkhra bo hap tongo. Mo ta, koi din bising rai paisini ta. Iko thajing hini bai ral tongma paisiyo ko haba mo pai. Kok se sana muchung liya. Buphuru mai rabai lang sino, buphuru bi rang khalang bai sino, buphuru rang gwnang sino. Nini abo tei khamung da tongno. Ate kheno ang taise khe mas ma thwilang ano. Hingke tangmo haba paiya, mai rabaiya, yakar kwlang thangkhe bui bai tang hwnjaknani, no uansukya de, bwtwi aswk bwrwi giyan kwrwi kha bwrwi bo. Ang le nini o kok rokno ang kisa phano khunju gwdalo hapjak sukliya ang le. Ang thangkha nogo nwng tongdi. Gari bwkhak thikumui tongdi. Bwrwi o bwrwi, uansukma kwrwi. Tongmung bariya, tongmung chamung bariya, chamung chana muchung tongnai rok. Ma pho jora jora de. Mo bwrwi ba kok samani agi na solya. Tam bini tal juda hai. Buini hai de buini mane sol tong ha, wng tong ha. Kisa khel se nai. Mana tong nai bono. Kok sama agi wngya. Oyo phone call phaio, sabo call khainai kiri. Nwng khe receive khlai maya da bo, ang yang chwraino naina hin ready khlai tongo. Ang abo khaina rwrwk ba, ati phone rokno. Tai nwng phone rok receive khaina rwnglang lakha, bura hwnkha bura. Oro khe receive khai maya di ba. O twi rok to twlang kha, sati rok twlang di. Tamo nwng sakha khe dai twlang maya do ba. Dati phai di. Hello.